Muko dore ibintu bine ukwiye kwirinda muri uno mwaka. Isangemwo. Ica mbere, mabuja, irinde gukoresha umubiri wawe nk'uburyo bwo kwiteza imbere. Umukobwa kugira ngo abe umugore yarezwe neza, agomba kumenya neza ko agaciro kiwe katava ku isura, ahubwo kava ku bwenge bwiwe, indero n'ubukerebutsi vyiwe. Yirinda kwigurisha mu buryo ubwo ari bwo bwose kandi akanirinda kwisanga mu mico mibi. Isangemwo. Kabiri, mukobwa, irinde kwigana abandi mu ngeso atari nziza. E mama, ngo nivyo bigezweho. Umukobwa canke umukenyezi w'indero ndunda amenya uwo ari we, arubaha kandi agira ico akunda ataburyarya ashizemwo. Umukobwa n'umukenyezi mwiza w'indero ndunda arasonera. Umukobwa w'indero ndundi ntakorera kwihindura no gushimisha abantu mu bitamuhesha agaciro. Isangemwo. Gatatu, mukobwa, irinde kugendera ku butunzi bw'abagabo n'abasore bakubwira ngo bazokubera vyose kandi atari Imana. Umukobwa w'ubwenge yamana imigambi mishasha yo kumufasha kugera ku mafaranga yiwe bwite. Yamana intego yo kwikukira ku basore n'abagabo bishimira ubutunzi bw'amafuti. Isangemwo. Kane, mukobwa, irinde kwirengagiza Imana yawe no kudafata ubuzima bwawe nk'ubw'agaciro. Iga kuba hafi y'Imana yawe n'ibiguha amahoro. Umukobwa mwiza w'agaciro yubaha Imana, yubaha abandi, aragamburuka ariko kandi agira amakenga. Umukobwa nita mwiza aha agaciro ubuzima bwiwe, yirinda kwishora mu bidasobanutse mu ntumbero yo kwirinda ibimucafuza, yihatira kuba intangarugero mu mico no mu mvugo. Isangemwo nawe. Isangemwo nawe rero. Isangemwo. Umumama canke umukobwa wa kazoza keza ategura kazoza kiwe atarinze kurindira uwundi ngo amwubakire kazoza. Ejo heza aho umukobwa n'umukenyezi w'agaciro haba mu biganza vy'uwiyizeye. Wa wundi atirirwa ateze amashi, yewe wa wundi atirirwa ateze amaguru yiwe meza ku bitabanga, kuri vya bigabo n'ibisore bitagira umutima. Isangemwo. Mukobwa mushiki wanje, nawe mukenyezi, ibi bintu bine mvuze ni wabigendera, ndabizi neza uzondondera ungurire akantu. Biruka ariko ari nako kandi ndakwibutsa ko Nushaka kugera kure uzujane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyene. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana kuko inzira y'umwe ntishika.